Sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tuna sele, tuna sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa mai vakadonui ena bose lawa ena yakavi nikua na ituvatuva ilavo ni matanitu ena gauna ratou a tu kina e tuba na ito ni veisaqa. Ratou a vakabesebese na ito ni veisaqa ka ratou sega tale ga ni tiko ena dabe ni palimedi ena yakavi edaidai. E se sega tiko ni macala na cava na vu ni nodratou vakabesebese ka yaco ena gauna e vakatura kina o Pio Tikoduadua na iliuliu ni to ni matanitu e dua na mosoni. Ni bera na nodratou curu i tuba, a vakaraitaka o Ratu Naiqama Lalabalavu e dua na tikina ka vosa kina o Pio Tikoduadua. A kerea o Ratu Naiqama me tabaki tale na budget estimate me vaka ni levu na cala e kunei kina. Vakaraitaka o Lieutenant Colonel Sitiveni Qiliho na gusu ni vosa ni mataivalu ni a daumaka sara na imatai ni kalawa e tauri ena kena tovolei me semati tale na veiwekani ni mataivalu ni Viti kei Australia. A vakaraitaka nikua o Qiliho na itukutuku oya ni oti na bose vakayacori kei iratou na ivakalesilesi ni mataivalu Australia, ka liutaka o Vice Admiral Ray Grigg na Vice Chief ni mataivalu ni Australia. Kaya o Qiliho ni qo se qai matai ni bose me rau vakayacora na mataivalu e rua ni oti ni kena mai luluqa na nodratou veiwekani ena 2006. E kaya ni qarauna sara na mataivalu na kena mai semati tale oqo na veiwekani kei Australia. Sega soti ni levu na vakacaca e yaco ena vuku ni taubi ni uca e sotavi ena mua ni macawa sa oti. Tukuna na minisita ni teitei o Ineseru Ratu ni na vakayacori tiko ni mataka na ikarua ni vakadidike ni bera ni qai vakadeitaki na iwiliwili taucoko ni veika e vakacacani. Ia namaki me na qai macala tiko na isau vakailavo ni veika e vakacacani ena mua ni macawa oqo. Vakilai vakalevu na luvu e Lami, Tailevu kei Rakiraki. Ki na qito, era tukuna na dau vakamuria na qito rakavi lewe vitu e vuravura ni na sega ni laiva vakarawarawa na timi ni South Africa na sotasota oqo, vakauasivi ni vakayacori ena nodratou rara, ka ratou na gadreva me ratou na rawata vakaveitaravi na qaqa. O Viti e rau na sota tiko kei Varanise, Canada kei Sikotiladi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Ni sa bula vinaka na turaga kei na marama, ni bula vinaka na cauravou kei na goneyalewa. Ni sa bula vinaka ragone, ena dua tale na noda gauna ni wawa i katalau ena mataka edaidai. Ena veidelana mai Naitasiri. Ni bula maleka, qo ni Milote Naisorotabua. Ena loma ni vanua mai Seaqaqa. Ni bula re, qo Samuela Sauli. Na noda gauna ni wawa i katalau ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Mai na 6 ki na 9 ena veimataka, Moniti ki na Vakaraubuka. Ni qai namaka.